Khai le guai, Topa Pasian hehpihna le hong itna hangin ah tuni khatvei kimu kik thei, cidamin kimu kik thei. Takah siateng a biak kiang tu dimdem, zahtak huai le thanop huai, thangah huai mah tawh siateng hong tu in ah ko guk mangpha le ung, ka om dan uh zong nuam zaw deuh le kilawm, nong muh dan uh zong nuam zaw deuh le kilawm ci ni. In ko bel hih teng pan direct hong mu kei ung in ah hiang, na laigelh khempeuh uh sim in ah, no zong Pasian thu ah tha ngah in, ko zong no hoih taka Pasian thu na ngaih uh pen ko tha na ngah mahmah. Tua hi ciangin no le no na omna mun nong genna uh, na share sak kikna uh, comments nong gelhnate uh khat le khat tha kipiakna hi. Tua hi ciangin ah hong thu ngetsak un la, tu-in a kipan ding ka hi uh teh. In ah a kikal ah zong vaibuai tuamtuam om thei, internet hoih lo cia kipan a vekpi a om thei. In ah tuate khempeuh pan kipelh theih nading thungetna tawh kipan ni in ah, hih tua i program pen NAD Zomi te in ah, hi takah kipawlna hangin ah, sa siate in ah, Monday ni nitak lam Eastern Time nai 8 le lang pan nai 9 le lang minute 60 sung Monday ni sial in a kinei Sabbath School lesson hun hi. Pasian hehpihna tawh hih Sabbath School lesson quarter khat khit quarter khat neih to ngelhngelh in ah Topa Jesu hong kum dong a kinei ding hi zen hi. Hampha mahmah hi hang. Tua hi ciangin tuni kipat nadingin ah a masa penpen in ah Dr. Dal Mang tawh hun apna nei ni in ah, aman thungetna tawh hong pan hen o, sia, hehpihna tawh. Thungen ni. Ko nang i tawntung kong biak uh Topa Pasian, tuni tak ei hong pawlkhatte ding zingsang zong hi ding ahih manin, nangma thute, na laibute hongin, na thu siangthote sin ding ka hih manun Topa lungdam kong ko uh hi. Gensiam ding Topa, gensiam kisa lote ka hih manun, ka pusuah sunsun uh kammalte Topa a zate dingin zak khumin zak nopin, Amen. Kikhel ding na vangliatna nong tunsak ding le ka vanzat Topa nong piaksak ding deihin, ka Topa Jesu min suang kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam lua ei. Siapa in ah i niamkhiatna tawh Topa kiangah a nget thu i vekpi a ding na hi hen la, khatvei ciang en zong thu i ngaih teh mi a ding bekin kingai thei, i a ding kingai lo thei kha ahih manin ah, tunin nang a ding na ngai in la, Lai Siangtho i a panmun koici ciang om hiam? Cinopna, ama panmun knowledge a i theih ding, i theih bek ding hi ziau loin, nang nuntakna sung koi mun a pang hiam cih tunin tua danin nang ngaihsak lecin ci-in ah, a masa in hong thum nuam ing. Hebru lian 4 neu 12 hong sim ning in ah, bang hang hiam cih leh Pasian thu in nungta in vanglian a, lang nih a hiam namsau khat peuh sangin a hiam zaw hi. Lungsim le kha, guh le tang le guh ngek dong pailetin khentel a, lungsim ngaihsutnate, tupna ngimnate zong a theitel hi. I simkhiat Lai Siangtho i nuntakpih ciat nadingin Topa in i thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho kam, Lai Siangtho thu i gen ciangin ah a tamzaw Timote nihna lian 3 a neu 16, 17 kibulphuh den zel a, tuni in ah Hebru i bulphuhna in Timote i bulphuh ciangin Lai Siangtho in mite tungah koiza in thu nei hiam cih gen in ah, tun hih tengah i simkhiat lian pen in ei nuntakna sungah Topa in bangzah in na hong sem thei hiam cih hong telhilh ahih manin ah, tunin ei a dinga i zat lian ding a hoih a na hihna ahi hi. Guai, Lai Siangtho bel nei tek hang in ah, siate in ah bang version teng a nei hiam? Kei bang ZIV nei veng in, ZSV nei veng in, Sia Kam Khua Thang tei pen nei veng in, tua ciang hilhcian kithuah pen nei veng in, Lai Siangtho ei lai bekbek a tawm pen in nam li, translation li nei ing in ah, no bangzah tek na nei uh hiam, hong gensak leng hon khat nei khan uh teh. In ahi hangin ah hih tengah hong dotnop pen Lai Siangtho bu kinei tek lua zen hi napi in, apkai thilthel khawng in i koih kha hiam? Tu mahmah in ah na Lai Siangtho tuni ahi zong, zani ahi zong, na sim tawpna ni ngaihsun kik lecin cik ni hi ding hiam? Tu hun ciangin ah i culture hong kikhel in phone peuh bek tawh kisimsim in ah, tawpna ciang Lai Siangtho a bu ngiat a i tawi ding hun om lo mai thei. Na Lai Siangtho bu kua om hiam cih hong dong leng, kua koih ding na hi, kua koih na hiam cih na thei mah hiam? Hih Lai Siangtho bu pen laibu dang tawh kibang lo. Second edition om lo. Hih laibu pen tamveipi kiprint in ah, a kiprint sial a kikhawng den in, leitungah laibu kiprint khe ngei lakah a kiprint den tamvei, bangci ding, best seller hi den. Tham lo in ah, hih laibu pen a ki-it pen hi in zong a kimudah pen na hi zel kei. Hih laibu hanga misi tampi tak om hi, hih laibu hanga a nung nuntak kikna a ngah mi tampi tak om. A thupi pen a bang hiam cih leh, hih laibu nang khelna hiam ci hi zaw hi ve. Tua mi tampi tak a na khel teng zong thupi mah in, a hiang nang hong khelna hiam? Tua hong khel zah dingin na sim hiam? Ina, Lai Siangtho bu pen nungta in vanglian hi ci-in Lai Siangtho mahmah in pulak hi ina, nang a dingin a nungta mah hiam? Ai kei leh a vanglian mah hiam? Na nuntakna hong khel zawh kei leh nang a dingin a vanglian lo tawh kibang ding. A taktakah a Lai Siangtho vanglian lo hi loin, nang na sandan lian lo hi kha ding hi. Tua hi ciah tua Lai Siangtho hun pen nang koi ta koih na hiam? Cih tuni-in na nuntakna sung koi munah, koi level ah koih na hi hiam? Man cianga sim ding maw, Sabbath ni ciang keng ding, ina, guta patau kangmei khawng phelh nading ciang, dawi khawng in khem loh nading a lupna gei khawng koih cih ciang khawng bek maw? Ai kei leh a sim a simin khum a sa ngiat na hi hiam cih. Man kal beka sim ding hi ina, man kei leh sim loh dingin koih na hi hiam ci a kipan. Tuni ina na Lai Siangtho tungah na koih, na lungsim puakzia pen Pasian tungah na koih tawh a kibang ahi hi. A hang pen hih Lai Siangtho bu pen mihing ngaihsutna le phuahtawma kigelh hi lo ina, Pasian kammal hi cih i theih ahih teh, Pasian kammal thupi na sak ngeungeu le na nuntakna ah Pasian thupi a sa na hi ve. Tua hi in tua Pasian kammal in a om lo khat pana khuavak piang hen, leitung piang hen, tui cikpite piang hen a ci ziauziau, tua kammal, tua a paupai kammal mah hi a, micinate dam hen a ci kammal, a gelh a paukhia pa i kammal mah hi a, misite nangawn a phong kammal, a paukhia pa i kammal mah hi ina, tuni ina na khut sungah tua Lai Siangtho om ahi mawk leh bang hang ina tua sim loin tuni in om ding na hiam? Hi ina hih sungah tangthu kigenna mawkmawk hi lo, mihingte ngaihsutna thute kigen mawkmawk hi lo ina, nuntakna a khel vangliatna tawh a kidim phitphet Lai Siangtho bu hi a, tua ina tuni in nang a ding ina leitungah hoih na sak penpen le thupi na sak penpente sang a thupi zaw le hoih penpen hong pia thei laibu tuni in na khut sungah om hi. Tua hi ciang ina tua pen hun pia a thungetna tawh mah pang ngiat a na sim ding tuni ina siate na banban ina tuamtuam a mun tuamtuam pan hong gen ding uh hi. Tua ma deuh ina tawmcik, tuni in live hong ngaite tawh tawmcik hong meihset nuam ing ina, siate na kiging khol hen la ina. Ok, ina hih tengah a masa penpen ina kua 37 in hong en ei, tam ei maw. Ina khat vei nading ina ka et pah lian a 37 hi ina, a masa penpen ina Nu Lian Kok ina amen cih tawh hong vai hong dawn lian ei. Ina i vai dawn zu amen hi lian ei. Teuteu Naulak a nihna hong zom ina, hello siapi teng, cidam tak a hong kimu kiksak Topa tungah lungdam ko phapha hang ei ci ina, comment hong gelh ei. Tua khit ciang ina ka lawm Mangpi ina amen. Dai Za Mang maw? Amen ci-in hong gelh ei, lungdam ei lawm. Ina Man Neu HL ina, hi, cidam a lesson zom kik thei, lungdam huai ei ci. Hi mah ei. Ina minute 38, minute 8 hong bei ta ina, ken tua teng hong gen phot ning ina, kik ciang cin ina, tu laitak a ngai 42 pha lian ina, 16 vei hong ki-share khin ina, tu ina Pastor Lian Pau zahtakna lianpi tawh Sunday ni lesson hong gensak ding ina sam hang ei. Sia na aw, na aw hong hong uh. Ai zong om kei ei, ken hiah ken nai nei ing ina. Lungdam ei guai, tuni i kikup ding a thupi penpen Lai Siangtho hi in, bangteng hong genkhia ding ka hiam cih zong, Topa hong sawl bang hi in cin Lai Siangtho sung mah en ni ina, a thulu ah, Sunday ni thulu ah a lauhuai penpen galvan ci-in, tua pen a lauhuai pen dawimangpa dia lauhuai hi in cin, a gualzo penpen galvan in Efesa lian 6 a neu 17 ah hotkhiatna sik lukhu khu unla ci. Pasian kammal ahi kha namsau tawi un. Hih lai-ah namsau pen, Pasian kammal pen namsau tawh na genteh ina, hotkhiatna sik lukhu cihte, Paul hun lai-a gal kido cianga sik lukhu, zang uh in awmdal sik bulh in ah, a lum ding uh a, sik mah koih uh in ah, tuate kammal zang a, a muanhuai penpen kidalna, a muanhuai penpen gualzawhna cih kammal in ah hotkhiatna siklukhu le Pasian kammal ahi kha namsau, namsau tawh kisai Paul in a genna hi a, Hebru a lian 4 a neu 12 ah Pasian thu in, Pasian thu i cih pen Johan a lian 1 sungah thu in a kipat tungin thu om a, thu in Pasian tawh om khawm a, thu in Pasian ahi hi. Tua thu mihing bangin hong suak a, eite lakah om hi. Bang a cihna ai tam maw, hiah ngaihsun leng maw? Topa Jesu pen thu ci hi aw, Lai Siangtho in. Pasian kammal a cih zong Topa Jesu ci nuam hi ding. Pasian thu in nungta hi. Vangliatna nei hi. Lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw a, nuntakna le kha ahi zongin, guh le tang le guh ngekte ahi zongin, khenin pai le thei a, lungsim ngaihsutnate le hanciamnate khempeuh a theithei pa hi ci ei ve. Kua a, kei bangin no na thukim uh hiam? Topa Jesu. Hih in Lai Siangtho bang hanga thupi tua leh, limtakin na ngaihsun leu cin thupi sa lua ka hih manin, Lai Siangtho na sim le maw, lungsim na vaksak. Tua takteh tua kammal in piangsak hi ci ei ve. Piang o, piang o, singkung piang o, vasa piang o, ganhingte piang o, tua thu hang bek a piang. Tuate Lai Siangtho sim lecin pilsak, Paunak sungah zong gen maw? Misi thosak, misi thosak kua? Topa Jesu maw? Hih lai-ah Lai Siangtho ai ve i sin. Lungsim mawl mahmahte zong a theih, theih zosak. Leitung pilna a kankhiat zawh loh, leitung mipilte a kankhiat zawh loh thu tampi tak kankhiasakte hi. The Great Controversy laimai 593 ah gen in. Tua manin Satan in Lai Siangtho pen mudah mahmah, tanglai pekin hal, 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 a mi tawh a muh le a mi tawh that. Tua banga a bawl bang hang ai tam? Tun tua bang hi thei nawn lo ai teh, mite koi ci khem hiam cih ai ve. Khatna ah hih a nuai-ate tawh kisai-a na kihel khak leh dawimangpa khem hi ngei na ci o huai. Khatna manlah, manlah lawsak. A kiman loin kisim man lo, dawimangpa khem hi ci. Nihna, gim lua in sim zo lo na cih le maw, dawimangpa a tuama khumsa hi ci. Thumna ah Lai Siangtho hun sim ding hun om mahmah lo na cih le maw, aktuam, dawimangpa aktuam khumsa. Lina ah kinsak lo, awlmawhsak lo, na sim kei ngeingei leh dawimangpa a hi lian. In lam tuamtuam tawh dal den kei in. Bang hanga tua zah a dal ai ding na thei nuam na? Khatna, bang hang hiam cih leh a muhdah mahmahna pen Lai Siangtho pen Pasian kammal hi in vanglian lua mahmah in Lai Siangtho in maw, Satan vangliatna dal thei ahih mana nang muhdah mahmah ci ai ve. Thungetna le Lai Siangtho simte in maw, Satan zo thei, Jakob sungah zong gen mate. Dawimangpa na nial uh, na nial uh leh no kiang panin taikhia ding hi, zunte ekte in tai ding hi, hi lo maw? Tua pen ka kammal zunte ekte ci bel ka behlap hi, no zong tua ding mah in zong um lel hang. Nambat lina, thungetna le Lai Siangtho sinna tawh Satan do nadinga gal hoih, gal hiam hoih penpen hi ci. Efesa lian 6 a neu 17 le 18 ah gen in. Ngana, Lai Siangtho simna in Satan vangliatna beimangsak thei ci. Gukna, Pasian kammal in na khempeuh piangsak, Late sungah 33 ah, misi thosak, Satan vangliatna tungah gualzawhna hong pia thei ci-in Mate lian 4 sungah Topa Jesu gualzawhna gen in ah, Lai Siangtho sim lote in tua le bang thuak ding uh hiam? Na ngai o. Lai Siangtho na sim ngei kei uh leh na innkuan sungah na matkhat, nupa kal kisiatna piang ding hi lel. Nupa kal na kilem kei uh leh Lai Siangtho na sim lohna hang uh hi lel ding. Nambat nihna, tate nu le pa thu mang lo ding ci ahi ve. Nambat thumna, lawm le gual nasepna na lungtom ding, na hansuak ding, lau lo ding. Tua khit teh nambat lina, nuntakna manlahsak ding, lunggimsak, lungkhamsak hi. I nunzia lah kidamdang tuan lo hi, ci lian ahi ve. In, ahi hang tua banga bangmah phawk lo a i om laitakin Pasian in hong nusia maw leh, hong nang nusia lo, Kahla lian 3 a neu 22 ah en lecin, na ut bangbanga na om hang, Pasian na phawk se lo hang, Pasian in hong it ahi ve. Topa itna a kip bei ngei lo a, ama hehpihna in bei hun nei lo ahih manin i beimang kei ding hi. Tuate zingsang nisuak bangin thaksuak hi ci zen ahi ve. Pasian na phawk hang, na phawk lo hang, Pasian in hong nusia lo, hong it, tua pen i theih ding maw? Lungdamna, bang hangin Lai Siangtho thuman i lungsim sungah lut zo peuhmah lo ahi ding, a hang na thei nuam na, dawimangpa hang, dawimangpa dam lai. Tua manin nambat khatah Lucifer in vantunga a om lai-in zong Pasian neh pen, Pasian tawh kinai penpen in ah, ahi hang Lucifer in Pasian phawk tuan lo nusia. Tua manin tu dongin Lai Siangtho mudah, zadah, thukham 10 zong zadah, i lungsim leitung tawh kidim ahih manin vantung thuman nuntakna ah i lungsim hong lutsak zo lo hi ci ei. Tua teng na zak teng ciamteh inla, na ut leh limtakin na innkuan sung nop nadingin zong, na cidam nadingin, na lungnop nadingin sim inla, na sim kei leh na tuah ding zong thei khol in. Topa in thupha hong pia hen aw. Amen. A le Monday ni aitang a thulu pen thunei Lai Siangtho, Lai Siangtho thu nei hi cih tawh kisai-in ah gen ni in ah, Lai Siangtho in thu nei maw nei lo, a neihna pen le a na nasep pen, Lai Siangtho nasep pen a laimai khempeuh ah ciantakin ah muh dingin kigelh hi. Lai Siangtho koi pan kimu thei hiam cih leh Timote nihna a lian 3 a neu 15, 17 sim ni in. Khrist Jesu upna hangin hotkhiatna hong ngahsak thei pilna hong pia Lai Siangtho pen na neu tung panin na theihsa thu ahi hi. Gupna ngah thei dinga pilna hong pia Lai Siangtho ci khat. Pasian nasem mite in a cingtak hi-in ah na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho in Pasian humop tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puahphat nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha ahi hi. Teyahozate a lenet khempeuh, a galiam khempeuh sungah Lai Siangtho sungah hong hi khin mai hi. I kam tawh genna, i tat tawh genna, migitna tawh genna khempeuh Lai Siangtho tungah muimuan taka kisem ding hi ci-in ah hong gen suk hi. Tua ahih manin ah mimal in ah Lai Siangtho simin hun i zat tak ciangin ah Lai Siangtho in ei muh dan le ei ngimna a hong panpih ding kilamet ding hi lo hi. Pawlkhat ten ah amau i tupna, amau philosophy a gen a, Lai Siangtho mun khat simin tawh tawh amau le amau tawh kitha kipia thei uh ve. Tua pen kilamet ding hi vet lo hi. I lametna le i ngimnate Pasian ngimna tawh kituak den lo hi. Gentehna in mitsi in Lai Siangtho mun kawk ding cih pen Pasian ama thu tawh i kizop nop dan hi lo hi. Khangno lak kilimzat mahmah hi. Lai Siangtho hong hi a, Messiah kawk in tua pen ama dinga Topa hong gen teh ci dana tua pen a khangnote in zang thei. Tua pen Pasian hong kizop nop dan hi vel lo hi. Pasian pen milim bangin a kilamsak thei hi lo. I taksapna le i deihna hong sepsak dingin a hong ngak kinken hi zenzen lo hi. Ama lampi le a ngaihsutna in mihingte a sangin sangzaw hi. Isaiah 55 a neu 9. Tua hangin ah ei deih bangin Pasian kammalte nakphek kaih ding hi lo hi. Nakphek in ah, nakphek in ah kaih ding zenzen lo hi. Tua mah bangin Lai Siangtho mun khat la-in nuam i sak bangin a zat ding hi tuan lo hi. Tua sangsakin Lai Siangtho pen lom khat bangin a muh ding kisam hi. I sim ngei, i za ngei bangin Lai Siangtho lem ding hi lo a, hong vauna munte nutsiat ding hi tuan lo hi. Pasian in ah ka nuntakna a dingin bang hong gen nuam hiam ci-in a kankhia ding i hih leh Lai Siangtho a bupin la-in cidamhuai takin le kidawm takin i sinkop ding ahi hi. Bang hunin bang za ding cih pen Topa i muan le hong pulak dingte muangsa i kankhiat ding hi. Topa in a hun tawh kituakin a bang zang ding cihte Lai Siangtho hong gen hi. I muan le Topa in a thu hong gen ding hi. Jesu in a genna, na Topa Pasian na ngaihsutna khempeuh, na nuntakna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh it in, ci hi. Hih tengah ngaihsutna khempeuh tawh, lungtang pan a ngaihsutna khempeuh, khuak tawh hi lo, muhnate hi lo. Na nuntakna khempeuh tawh, na thahatna khempeuh tawh it in, a cihna i et tak ciang bang gen hiam cih leh, Pasian in i ngaihsutnate a delhsiah nuam hi lo hi. Bangmah ngaihsun kei un ka cih bang gamta na ci zen lo hi. Theihna le phawkna a nei i ngaihsutna hong dim nuam hi zaw hi. Ei dipsa i theihna le i phawknate pen kicing lo men Topan ama thu tawh hong dim nuam hi zaw hi. Hong pulak Lai Siangtho thu hong thun nuam hi. Jesu in mihingte hong hilh thute pen ama hilh bek tawh bei ding hi loin, Enokte, Abrahamte, Moseste le Jacobte tawh Pasian a kihonate pana thute tawh i behlap ding Topa hong deih zaw hi. Gupkhiatna nasep ah Pasian in mihing ngaihsutna kantanin ama thu le ama cinna ah a kiap dingin a hong sam hi bek lo hi. Ahi zongin mihing ngaihsutna in ah mihing mah ahih manin khial thei, ei zong ei le hong khem thei hi. Khial lo ngei lo hi. Mihing ngaihsutna in ah Pasian hemkhia in mihing ngaihsutna tawh ei thu thu in na i sepkhiat ding piang thei mah hi. Pasian tawh kikim ahi kei leh a sangzaw in kikoih in ah i lungngai thei hi. A ngoltol le mawhsakna a zongkhia nuam lungsim puak tawh Lai Siangtho kisim thei hi. Hih pen ka za ngei hi. Thuthak om kei zong i ci thei hi. Ei le ei thupi kisak ciangin, ei le ei kimuangin, kicingtak kisa hanga, kisamna om nawn lo kisa in, Pasian tawh kizopna nelhsia in, kiciangtan theihna, ei siamna theihna khempeuh pen a sanglap zaw, Pasian sanga a sanglap zaw kisuak hi. Tua hi in ah leitung mihingte pen tuni lesson a gen pen bang ci leh rationalism cin i khuak i ngaihsutna a zang tawh hi lo. Topa hong hopih tak ciangin ah i khuak tawh hong hopih lo zaw, i lungtang tawh hong hopih ahih manin tua lungtang sung i dip nadingin Topa thu tawh i dip ding hi. Tua hi leh Topa tawh i nuntakna kikhopnate ah ama thu i a vangliatna hong kilang pan ding hi. Tua teng ci ni. Amen. Hun bang val zen i sia, zak nop mahmah hi. In ah, comments hong pia teng hong sim ni ngei tawm vei maw. In ah, 65 takin hong en ei tu laitakin ah. In 65 i cih ciang mi khat in khat bek en dingin za ngaihsun bek leng zong 65 bang pha ding hi. Ahi hang khat, pawlkhatte bel TV mai ah zong ana om zong om kha mai in cin. Innkuan ah en na om uh leh hehpihna tawh ko innkuan in en uh ngei ci comment a kigelh thei leh hong gelh dih ve vua. Ahi hang bel innkuan ah en TV tawh pawl bel, comment kigelh thei kei zel ven cin maw tawh. In ah, la ai pawlkhat hong sim ni ngei. Lawm Boih in ah, lungdam hang ei sia pi teng. Cidamin Topan kimusak kik ci. Hi mah ei, Topa thupha hi ei. Lungdam hang ei. A nai om lai zong dih ni ei, a nai om lai zong dih ni ei ci hi mah ei, a nai om lai zong ding hi mah ei, Pa Thang Kim in ah, a nai om lai zong ding ci upa pa in ah maw, lungdam ei. Hi mah, aman a hun ci lo, a nai ci lai ei ciangan, nak nai mahmah ci na hi, Nu Nuam in ah lungdam zel ei, le ci na. Lungdam hong ko ei, lesson ngai kik thei ding ci maw aman. Tua khit ciang Zompi pa in ah, Topa tungah lungdam, lesson ngai kik thei, amen ci hi ngiat ei. Lesson bel zaknop zong nuntakpih ding vive na hi mah ei. Cing Leklek in ah Sia Teng kimuh kik theih lungdam ei. Lesson za kik te, za kik te, za kik thei. Mate, Topa thupha ci, lesson te za kik thei a ci hi ei. Tun Sia Mang hun a bei pan ei, tun ka comment sim ding hun hi pan ei maw. Ina hiah Zuan Khia Kian ah, hello siate, lesson ngai kik thei zel ka hih manin lungdam. Sia Teng zong Topan thupha hong pia hen ci, amen. Hi mah ei, nang zong Topan thupha hong pia hen, U Zuan. Ina Zuan pen ka pawlpi mite hi ei. Ina Mang Niang in ah lungdam e, Topa hoih in cidam takin hong kimuh tuahsak zel ci hi mah ei, Topa hoih in ah hong kimuh tuahsak zel ahih te mah tawh. In nang zong na om na mun ah Topan cidamna hong pia hen uh. Nu Nuam in ah amen. Hi lo zen ei Sia Kham Bawi ci. Bang lian a gen hiam thei khang ei mah te. Lungdam ei leh. Cing Lek in ah 45 kei a pan ci na. Aw. Den in ah 44 ka ci, 42 ka cih laitak hiam aw, khat a gen hi kha ngel in ci. In den a ka gen ka sim hun teng a tung hi pan ei, tu a nuai ah saupi tak om deudau lai. In zingsang pha siate ci in ah, Mawng Khai 7 in ah ci ei. In ah Don Niang in ah, tuni a kipat lam hong lap ing. Ei lungdam, lungdam ei siate, zaknop ei ci. Mate lungdam zaw ei, nang a kipat hong lap thei maw, nidang ciang hong lap zel o. Sut Tawng Hon Sang pa in ah siate thupi uh ci ei, Topan hong zang semsem hen o. Like le share tawm tawh ma na pang ning ei, hi ngiat ei, lungdam ei, like le share nong pansak maw te. Nu Zen in ah kong mekmek le kingah vet lo, tun ngah pan ing ei ci. Hong zekai nai kei ci, na zekai kha ka om le na ngai kik o. Tua zah sim phot ni in ah, tun live a ngai 75 pha to ei. In ah share pen 48 vei hi in ah, thangah huai mahmah ei, Topan thupha hong pia hen o. Tun ah maban Sia Mangpi in ah hong zom hen o le. Lungdam hang ei, tuni hun hoih hun pha Topan hong pia in, Tuesday ni i thulu ding pen Lai Siangtho thuman ci in. 2017 kum in ah Time Magazine laibu in ah a tungah mipi muh ding a thulupi in a at veva pen bang hiam cih leh thuman si ta hiam ci-in dotna khat at in ah tua suang hi ci. A taktakin tu laitak lian in ah i hi ci et ciangin ah thuman a si ta, thuman om nawn lo tawh kibang hi. Thuman in, thuman gualzo nawn lo, zuau in gualzo ta tawh kibang hi. Ahi zongin thuman i cih pen Pasian kammal, Lai Siangtho thuman cih thu tuni tawh a pulak ding hang a. Den in ah Pasian Topa Jesu in kei ngiat in thuman thutak ka hi ci ahih manin, hih thuman i cih takteh Jesu zong a gen hi pahpah hi hang cih Sia Lian Pa in hong gen khol. Tua tawh manto khawm ni in ah. A le guai, hih ko teng lakah zong a kihel kha tam thei lo. Mi nih thu kinial uh ci ahi ve. Va ak kang maw vom cih kisel uh ci. In kang a ci pa in no vom na cih hang ken ka ette kang hi ci mawk ahih cianga a kang hi mawk ahi ve. A dangten, a dang khat in vom a ci hang aman no vom le kang thei keng, ken ka ette kang hi. Hai le guai nang tuni nang thu khen hi lecin bang na ci, bang ci danin thu na khen tam? En va ak vom maw kang hi cih thu khen ding hi lecin tuate gel tungah bang siksan ding hiam? Tua dan mah in ah tu laitak i kim i pam ah Lai Siangtho vive kitawi in ah pawlpi phe ka zeizai kei in ah ko a man pen, ko a man pen vive a kici hi mai hi. In tua laitakin ah hih thuman in bang ciangah en na semsak i hiam? Leitungah tu laitakin ah multi perspective ci-in ah ei muhna tek man hi cih pen leitungah a om hi. In tu laitakin ah hih nu le nu, pa le pa vai bangah cumawk ni in ah siate, pastorte i tapa khat bang a numei hong ut kei ahih cianga sukha tai tak cianga amah pen amah le amah a kikhuangkhoh theih nadinga amah pen a ut hi lo hi. A pianpih a hih banga piang hi mawk hi cih ta amah in kihehnem ziau in ah cih dan pian. Tua tak de multi perspective, ei mun tek, ei khak tek, ei suhdawng tek, ei mu etna tek panin ah man hi cih pen tu laitakin ah a lian mahmah khangnote sungah ngaihsutna hi. In nang a ding a man lo hang kei a ding man hi ci hi mawk hi. In tua bang khang, tua bang khang lakah a nungtate eite a dingin thuman a si ta hiam? Thuman i cih bang hiam? Tua dingin Topa Jesu'n bang ci, kei in thuman thutak ka hi hi. Johan lian 17 a neu 17 ah, na kammalte thuman hi. Na thuman tawh amaute na siansuah in, na sawp siang in, siangthosak in na ci hi. Tua ahih man tuni in ah Lai Siangtho i kim i pam ah thuman om nawn lo. I mihing ngaihsutna thuman bang hiam cih kitel kan zo nawn lo. Tua ahih manin thuman a deihte a dingin Lai Siangtho om hi. Thuman a deihte a dingin Jesu om hi. In Jesu gen bek mah a thuman hi a, Lai Siangtho tungtawna Jesu hong gen bek mah tulai bang hun bang hun hi taleh a thuman pen hi cih tua khat tuni in i lesson in hong hilh nuam hi ci. Tua khit takteh Paunak a lian 30 a neu 5 le 6 ah Pasian thu pen man in ah siangtho hi ci hi. Siangtho cih takteh bang a gen nuam hiam cih leh i lesson mah in, i lesson mah dawngsak kik leng nung nipi a sungah siangtho, holy cih kammal sungah angsung khualna kihel lo ahih manin holy hi cih kammal khat na zang ahih takteh, hih lai-ah Pasian kammal in amah Pasian ahihna angsung khualna pha lo, deihkaih pha lo, ama ngaihsutna pha lo, siangtho hi ci. Tua ahih manin ah behlap ken zong pai kei in ci. Hih pen ei a ding hi nawn lo ci a pai ci khong in, ei i deihna mun a behlap cihte pawl hi kei in ci hi. Lai Siangtho mun khatkhatte ah a kipai khong na om mate, a kim lo khong na om thei hi. In Pasian kammal pen siangtho in ah thuman ahih manin ah behlap lo ding hi ci, zong pai lo ding hi ci. Paunak, Late 12 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, a siangtho dan pen bang tawh na gente hiam cih leh, kham mei tawh sagih vei a kihal siang zah in siang hi ci. In tua zahta thupi nuntakna a neih leh vang a neihna te za khin hang. Tua a siangthona. Tua manin tua Lai Siangtho in i nuntakna thu hong nei leh ei ngiat zong Pasian mai le mite mai-ah a siangtho ding i hi hi. I lesson a nun bang ci hiam cih leh Pasian kammal pen a kan nuam taktakte a dingin, mataw, in Pasian in a khuavak a thak hong pia ding a ci. In Pasian kammal pen a beisa hun a thuluite, a beisa hun a thuman hi i cite tawh contrast, kilehbulh ci om ngei lo ding hi. Kituak lo ci om lo ding. In Pasian khuavak pen muto tektek, muto tektek, tua khuavak khat tungah, thuman khat tungah khat kibehlap toto ding a, mate, kilehngat cih bang om lo ding, kituak lo cih bang om lo ding hi ci-in ah na gen hi. In gentehna bang tawh genteh ding hiam cih leh, Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak bang a khiatna, a deihna pen deihtaka i kilumletsak mawk a, Lai Siangtho lui ah thukham hi, that pahpah dingin, Lai Siangtho thak ah hehpihna hi in, kuamah that lo ding cih dante pawl a contradicts, a kilehbulhte pawl hi lo ding. In Lai Siangtho lui a kigen mah pen Lai Siangtho thakah zong tua thuman mah na hi to den kei ding. Tua tegel kithuap to ding, muh beh toto lai ding. Ahi hang zong i muh masak thumante tawh contrast lo ding, lo ding ci i lesson nunna, i lesson a nun hong gen hi. Tua ahih manin tuni in ah a tawpna i gen ding in ah Pasian kammal in ah Thessalonica a lian 2 a neu 13 sungah tanglai-a mi siangthote i nuntakpih Pasian kammal ngiat in tuni in zong eite sungah na hong sem a, tua ngiat mah in tuni in i nuntakpih ding hi ci hong hanthawn hi. Daniel te i nuntakpih pen Pasian kammal Lai Siangtho mah hi. Tua ahih manin tua Lai Siangtho mah zong tuni in i nuntakpih leh Lai Siangtho lui sunga Pasian mi siangthote bangmah in ei zong tun a siangtho takin nungta thei lua hi ci i lesson in hong hilh ahi hi. In i gen khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Sia teng kician thei mahmah ei. Wednesday sinna thulu ke maw, Lai Siangtho in kipsak maw taw. Lai Siangtho in ah ei pen Jesu tawh, Pa Pasian tawh, Kha Siangtho tawh hong kipsak thei Lai Siangtho bu bek om hi. A thu dangdang, lai bu dangdangte tawh i kip nading thu a hang om lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih manin upmawh pha lo, zuau kihel lo, hing tawntung. Amah na kip den ahih manin ah nang zong kei zong hong kipsak hi ci ngiat hi. Lai Siangtho tawh i nuntak kei a, Lai Siangtho tawh i tonkhawm kei leh dawimangpa'n hong kihta tuan lo hi. Lai Siangtho Pasian kammal ahih manin Lai Siangtho pen dawimangpa'n zong uk hi. Satan in zong na sim hi. Ahi hang Satan tungah i gualzawhna khat kiau pen Satan in Lai Siangtho Pasian kammal nuntakpih lo hi. Nang le kei in i nuntakpih leh dawimangpa tungah a gualzo i hi hi. Tua bek kilamdang hi. Tua ahih manin Lai Siangtho bangzahta vanglian hiam cih leh dawimangpa nangawn thuhilh nadingin ah kizang hi, ci zen hi. Dawite hawlkhiatna in kizang hi. Topa Jesu mahmah le nungzuite zong tua mah bangin ah na zang pah uh hi. Eite thu hong hilh mah lo dia mate. A kipilsak penpen Pasian khat dinga a kimuangpa nangawn thuhilh nadia kizang ci leng, en tua upadi bu tawi nuntakpih mawk leng dawite tungah gualzo hi lo hiam cih pen hong kitelsak mahmah na hi. Tua ahih man Lai Siangtho pen update bawl kul lo. A man deih a uh ngei lo. A hang pen a nei a kammal a pepa Pasian tul cih bang om ngei lo, kikhel ngei lo. Laibu dangdang le tu huna i zat i device tuamtuam khempeuh bel update kul den maw, virus kul den. Lai Siangtho pen virus hahsiang den kul. Lai Siangtho pen tua bang lungno tuamtuam om thei lo in ah, tua tawh na nuntak a, ka nuntak a, i nuntak le eite hong kipsak hi ci. Tua ahih manin ah mawhna in Pasian tawh hong khenkhia, Lai Siangtho in mawhna tawh hong khenkhia hi ci hi. En koi deih zaw. Lai Siangtho in mawhna tawh hong khenkhia in ah Pasian tawh hong kigawmsak. Ahi hang mawhna in ah Pasian tawh hong khenkhia. Tua ahih manin ah koi deih zaw hiam? Maw, a kitukal a bat kha le khat veng gen lai ning. Mawhna in Pasian tawh, i mawhna in Pasian tawh hong khenkhia a, a zong Lai Siangtho in ah i mawhna tawh hong khenkhia hi ci leuleu hi maw. Mawhna tawh kikhen leng bang ci ding, Pasian tawh i kigawm, Pasian tawh hong gawm hi cihna hi. Tua ahih manin ah siate in zong gen khin in ah, Hebru 4:12 ah, Lai Siangtho pen lang nih a hiam namsau hi a, hih ci pai, mai pai ta leh vat in ah, kileh ta leh vat hi. A nih a hiam dek lam nei lo, a veka hong mu den. Tua ahih manin ah i lungsim tawngah i ngaihsut sawm nangawn hong mu ta. A lang nih a hiam ahih ciangah maw, tua in ah i ngaihsutna tua temhiam mahmah ahih ciah hong vat, hong heuhkhia dih ta hi ve. I gamtatna hoih lo teng hong heuhkhia leuleu ding. I kampau hoih lo teng hong heuhkhia leuleu ding. Lai Siangtho sim in ah nuntakpih lehang, tua takte i ngaihsutna hoih lo teng hong heuh ding in ah, ngaihsutna hoih, ngaihsutna cim, ngaihsutna pilvang, Pasian deihdan lam hong kai toto ding in ah hong teisak ding hi ci. Tua hi tak ciangah hih takah bang na gen hiam cih leh Jeremiah in ah, Lai Siangtho pen in ah kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Ama thu pen kei kipak nading hi den a, ka lungdam nading hi den hi ci. Lai Siangtho tawh a nungtate a gentheih hun pen nangawnin lungdam a, thong sung nangawn panin ah mi tha pia kik zo hi. Lai Siangtho tawh a nungtate pen a upna a kizet laitakin sihna manna phial a innkuan sungah a tun hangin ah lungkim zo veve, Pasian telkhial tuan lo maw. Lai Siangtho a hiam dan tua dan hi a, i hoih lohna khempeuh hong heuhkhia ding hi. Tua ahih manin ah nuntakpih tham mahmah hi ci hi. Lai Siangtho pen i nuntak nadingin hu i kisap mah banah i kha dingin hu hi a, hu dik lo in ah minute bangzah hiam khat om leng i mit gau in ah kithaltuk ding hi lel ta hi. Tua pen Lai Siangtho tawh i nuntak loh minute maw, nai maw, tantan pen i kha lam a si kihi lel ta hi maw. Lai Siangtho tawh i nuntak kei khak leh dawimangpa khuado an i hi lel ding hi ci hi. Maw, Satan an lim pen hi mawk ding ve. Tua tak ciangin Lai Siangtho tawh a nungta lo peuhpeuh pen Satan galmatsa maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in tua bangin ah hong huhkhia zo hi ci. Tua hi Lai Siangtho bek leitungah om henla, laibu dang khempeuh om ta kei le zong, om ta kei phial mah le zong, tawntung nuntakna na ngah nadingin kicing hi ci zen hi ve aw. A thuk dan maw, leitungah laibu nak tam ding ven, mipilte gelhsa cih ta i khawngah maw, sangte ah. Tuate om lo phamawh kei, na theih loh hang phamawh kei hi lai ve. Tua pilnate na neih loh hang phamawh kei. Ngabeng kawmkawmsa in ah Lai Siangtho tawh nungta thikthek lel in pha zo. Tawntung nuntakna ding kicing a, tuni a na nuntakna mahmah hong lamsang hi ci. Bang tawh kibang hiam cih leh Isaiah na genna, vantung pan meite, daituite, guahte hong kia in ah, kungnote selsak in ah, khaicite posak in ah, khaici vawpa an vak hi ci. Tua vantung daituite in ah vantungah kilehkik ngei lo in ah phattuamna bawl ngiat in ah, lokhopa i gilvahna ding an vak hi ci. Khuasung bup an vak zo hi ci daituite in. Tua mah bang Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih man sim leteh kimawk lehkik ngei lo ding a, nang hong kho ding a, nang hong vak in ah, nang hong nuntasak in ah, hong selsak in ah, hong nosuahsak in ah, nang pen hong lamto den ding hi ci maw, vantung tawntung nuntakna dongah. Ahi hang ei pawlpawl Lai Siangtho i sim teh tei zaw hiam bang hiam thei khang lu, ihmut suak mahmah thei lo hiam a tawh. Lai Siangtho bu khawng a koi i lem lam zong kithei lo mai thei e. Khim ci ta hong khim ai ve. Nang Lai Siangtho in bel na tei zaw ding hi ci a, en sim leng pen ihmut suak zaw tham sese mate. Tua pen a hang a hoih mahmah ai ve, lungkia lo ding ihmut a suah le maw. Uat thu khawng sim leng bel ihmut suak vet lo, tei cih taka tei zan khuavak sim zo. Ahi hang Lai Siangtho i sim a na ihmut a suah peuhmah leh lungkia vet kei o. Nang tua Lai Siangtho lunglut khol lo cihna nai ve a phi. Ahi hang tua laitak nang le kei pen i lusuk khak leh Satan hong lunglut mahmah hi cihna hi bilbel ai ve. Tua hi takte Satan lunglut mi khat pen hih in lusuk ka hen a, teitangin sim leh piangthak lian ding hi cih hong thei ahih cianga, tua ciat i lusuk peuhmah pen bel khatvei dingkhia din, thasan din, kitom din, sim kik lian leng pen thuthak mu lian. Tua mal khat tawh i nuntak nading khat, kikhel nading khat piang lian. Tua piang lian ding dawimangpa'n i gei pana hong mu. Hong mu ahih ciah khim cih taka hong khim. Tua ciah Lai Siangtho pen bangci dia, ihmut a suah leh dem ding. Ai hei, hih takah ka hamphat nading mahmah khat a kipelhsak nuam khat om hi maw, cia deih takah thu ngen ding na kithawi pha ding. Tua ding hileh phattuamna om lo thei lo. Ihmut laksuak khol lo, uat thuk sim khawng a simin a paisuak zeuzeu le zong ciapteh lua zong om lo thei ta lai. Lungdam hang ei leh tua zah hi sak maw. Sia Suan Mang bel thugen siam mawk in ah, Lai Siangtho sim a ihmut suah bang pen lungdamhuai phial mawk ding khat a gen mawk in. Lungdam ei. Hi na, tu laitakin a live hong ngai 81 pha in, hong hawmkhiatsak 66 pha in ah kei kiang pan maw. In den ciangin a khatvei hong refresh leng bangteng om diam. Nu Zen Kawpi pi in ah, amen, man lua ei Pu Pau ci. Pastor Lian Pau gen laitak hi kha ngel in ci. Cin Hau Cing in ah, Kician ei Sia Lian Pau ci. Lungdam ei. Cin No Thal Mual in ah, lungdam zel hang ei sia teng, lesson ngai thei zel hang ei, zaknop tektek ei ci maw, lungdam ei, tua dan in ah zaknopna bil tawh na ngaih zaknop hi ei. Nu Zen Kop Pipi in ah, amen, thupi semsem ei ci. In ah Lian Tawng in ah Malaysia pan hong en ing ei ci maw, Malaysia lamte zong om ei, lungdam ei. Nu Nuam in ah ko zong phone pan ngaisak ung ei, ka innkuan un ci mate, ngaihsak ung ei ci. Aw, phone pan a en uh hi ngiat ei maw, lungdam ei. Phone lo TV a ten koici comment kigelh thei diam thei kha, na kigelh thei leh na innkuan khawng na ngaih uh leh hong gen dih vo guai. Mungno Hat Lang in ah hong lap dektak ing ei siate, ai, phamawh vet kei ei. TV hi lo in ah khatvei na ngai kik leh cin kingah hi diat ei. Nu Nuam in ah sese Sia Mangpi ci. Va ak vai hi kha ngel in cin, tua bel Sia Suan Mang thu a gen hi leh kilawm sa ing maw. Cingkang in ah i lesson te zong lunglut huai semsem ei mate ci. Hi mai, lunglut huai semsem zong nuntakna practical mahmah maw. Lili Mamang MT in ah, hello siate, zingpha, nitak pha maw, thupi thei mahmah uh ci ei. Topan ama minthanna dingin hong zang den ta hen maw ci. Amen. Nang a thu na zaknop man a thupi a sa hi ci ei. Nangma hang hi zaw ei. Nu Nuam in ah na khih luai ci in ah bang hiam thei lian kha ngei. Sia Kip in ah amen, Lai Siangtho pen kinuntakpih thei lua hi ci. Amen hi mahmah ei. Tua zah hi in cin live hong en 77 pha in ah, sorry, 74 hi kik eng, kiam vat ei. Ka et laitak in ah, 76 hi in ah, tua khit ciangin ah hong hawmkhiatsak 184 vei, ka laisai khat in nak hawm mahmah hi kha ngel in ci, khat le nih in maw, den ciang hong en kik ni, hun om leh. Tun Sia Mang Bawi sam ni ei, zahtakna lianpi tawh. Lungdam mahmah ngei. Tuni Thursday lesson thulu pen lungtang puakzia, lungtang i dinmun, Lai Siangtho sim takte lungtang bangci dan a hiam cih thu hi in ah. Nidang lan ei lam khawngah Lai Siangtho sangkah pen tan 10 hong zo lo khawngte peuh kikahtosak in, tua tak ciang innkuan sung khawngah ukhak i sak pian zu dawndawnte khawng peuh Lai Siangtho sang kikahsak in a hoih ding tawh hong kibat hangin ah lungtang puakzia khat pen lunggulhna om lo ahih manin sang hong man uh teh tampi tak suplawhna kinei pian veve mawk hi. In tua ahih cianga i lungtang i puakzia a dinmun khat pen koici bang hi leh hoih ding hiam cih thu sutsuk ni. Lai Siangtho tawh kisai siaten tampi tak hong gen khin. Pasian kiang panin ah thuhilhnate koici banga ngah thei ding cih thu ah pen i lungtang puakzia thupi mahmah hi. Nambat khatna ah Job a lian 22, a neu 22na sungah hong thuhilhnate zui inla ama thute ciamteh in cih kammal Job thubu sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian kiang pana hong thuhilhnate i ngah theih nadingin ah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah i lungtang en koici koih i hiam, tua thupi mahmah. Paul in tua pen koici hilhcian kik hiam cih leh Korin masa lian 2 a neu 14na sungah Kha Siangtho nei lote in bel thei lo mawk in Kha Siangtho nasepna a piak thute, a hiang Kha Siangtho na neite in tel, tua ahih ciang Kha Siangtho nei lote dite pawl pen haivai mahmah hi ci leltak mawk ai ve Paul in, siang cih sitset sa mawk ing. Tua ahih cianga Lai Siangtho pen eite dinga kha lam pilna hong pia bek tham lo a, sia le pha i theih theih nading, kha lam pil cimna i ngah theih nading, tua le thutheihna i neih nadinga hong pia Lai Siangtho thubu hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho kimakaihsak a Lai Siangtho a simte in pen a sim uh Lai Siangtho mai khat zong hi tuan kei, gual khat a simna tungtawn pan un ah zong a lak ding uh tha tampi tak mu thei uh hi. Ahi zong Kha Siangtho kimakaihsak lote ahih leh pen a bubup a sim phial zong kilamdanna om tuan lo ding hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in Lai Siangtho pen haivai sa uh ahih manin ah tua bang mite din Lai Siangtho dal khat ahi zong mai khat a simna tung panin ah thuman mal khat zong mu thei lo pah uh hi. Tua hin Lai Siangtho pen tangthu bu hi e, Judah mite tangthu hi, Hebru mite tangthu hi peuh cih san in ah, tua dan khawng a haivai i sak khak zenzen a le pen ei le ei mah tuisa kibuak hi hang. Tua hin Lai Siangtho i sim tak ciangin ah Pasian tawh i kizopna thupi mahmah ahih manin Lai Siangtho in ah kei a dingin bang lamlak thei ding hiam cih ngaihsutna pen thupi ahih manin Thessalonika masa lian 2 a neu 13 sungah Paul in ah hong gen a, hih pen hehpihna tawh na na simsak un. In, i upna tungtawn in ah Pasian in na hong sem hi. A masa penpen ah a thupi mahmah thu khat pen Lai Siangtho in kei a dingin ah Lai Siangtho i sim takteh kei a dingin bang hong gen nuam a hiam? Pasian in hih tungtawnin bang hopih nuam a hiam cih ngaihsutna tawh, upna tawh Lai Siangtho i sim ding thupi mahmah hi. Tua hi leh pen i Lai Siangtho sim in ah eite nuntakna ah na hong sem takpi ding hi pah hi. Cimphawng khawng i sim lel tak a leh lah bangmah khiatna om tuan lo ding. Mi khat khawng kap nuam pianin Lai Siangtho tawh vik nuam a i sim a leh khiatna om tuan peuhmah lo ding. In, i vengte khat i gamtat dan awi ma pha mel lo a, Lai Siangtho sa ka galte na sisak gawpin cih khawng simin mawk thangah le hang ei dia khiatna om tuan lo. In tua i cia Lai Siangtho in a pen ken hih ka simna tungtawn ka upna, ka lametna in na hong sem ding hi ci a ngaihsutna lianpi tawh na ah Lai Siangtho i sim a leh na lamdang i nuntakna hong sem takpi hi. A zenzen i upna bang a neu a le zong Pasian i upna hong khangsak thei hi. Marku a lian 9 neu 24 sungah an kamtang cia a bat hang i upna khang thei lua hi. I up theihna thu zong Pasian hehpihna mah hi. Pasian letsong hi, ute naute. I upna hong khangsak thei lua hi Pasian in. Lai Siangtho hi sepna tampi tak om, tua teng lakah khat gen vat le hang. Pasian tawh i kizopna Lai Siangtho in hong khangtosak a, hong thahatsak a, tua bek tham loin Pasian tawh i kizopna ah i nuntakna koici bangin ah thuman ah kalsuan thei ding cih Lai Siangtho i mungtup le a ngimna a bulpite lakah tua thu pen khat a kihel hi. Tua hin ute naute aw, Kha Siangtho kimakaihsakin Lai Siangtho sim le hang, kiniamkhiatna tawh sim le hang pen eite i nuntakna nisimin ah i thei khak kei phial mai zongin ah ama thu ah a na kikhelkhel ding na hi toto ta mawk hi. Ahi zongin ah awlmawh lo, thusim lo, mawhna khialhna lah kikhel nuam tuan se lo a Lai Siangtho i sim leh i Lai Siangtho sim edin a khiatna mal khat zong om kiuhkeuh lo ding hi. Mawhna kisik nuam lo, kikhel nuam lo, a Lai Siangtho la sim pong mawk. Tua in a pen i nuntakna mal khat zong phattuamna hong pia lo ding hi. Tua hi in ah ute naute, a thupi mahmah khat ah Kha Siangtho in eite Jesu tawh hong kinaisak nuam hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in ah Jesu tawh hong kinaisak nuam ahih manin eite in ah zong tua banga Kha Siangtho kimakaihsak a Lai Siangtho i sim a leh Timote nihna a lian 3 a neu 15na sungah hotkhiatna pilna hong pia pen Lai Siangtho hi ci ahih manin ah eite pilna hong pia Lai Siangtho tungtawnin hotkhiatna thu pen a guicing zaw telto lai ding hi hang. Tua bang Kha Siangtho i kimakaihsak a leh i Lai Siangtho simna tungtawnin eite lametna zah sangin ah a nasia zaw, a hoih zaw i nuntakna in mu toto ding hi hang. Tua ahih man ute naute, Lai Siangtho i sim ciangin i khuak bek tawh sim loin i lungtang tawh zong sim ding hi hang. Tua hi leh i nuntakna kilamthakna tampi tak ngah ding hi hang. Hih ta dotna lesson siapinu Doctor Nina in ah a tawpna hong khupna khat pen thupi sa ing. Lai Siangtho na sim tak ciangin ah na lungtang le na lungsim koici bang a hiam? Nang i ngaihsutna khat man, a man theih nading na teci na lah nop mana Lai Siangtho a sim na hiam? Ahih kei leh Pasian tawh tuni-a na kizopna pen Topa'n bang hilh nuam a hiam? Topa'n kei ding bang phattuamna hong pia nuam hiam cih ngaihsutna tawh Lai Siangtho a sim na hiam? Tua pen thupi mahmah e, a nau khat le khat na na kidawng leu te maw? Tua ahih manin ah ute naute aw, hunpi khawng i ngah khawng bek tak cia Lai Siangtho a simte hi lo a, nisim zing le nitak, manna zong nisim a a kiat den mah bangin ah Sabbath ni a kiat loh nite a tuam in ah kikhol a, tua ahih manin nisimin Lai Siangtho pen i sim den ding thupi a, Hun i neih ciang sermon ding bek ciang a Lai Siangtho simte hi kei ni. Lai Siangtho pen i an hi. Zing le nitak a i tha dim nading hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen. Lungdam lua. Ok. Tuni hong share sak nak tam mahmah in tua lakah a taya khan zaw deuh ci ni in ah, Tang Suah Thang Zomi cih pen le Khaino GN. Tua tegel taya khan ci ni in ah, amau gel i hawm tam pha deuh ci ni, dang zong a tampi tak a hawm om ei. In ah kong ka muh khak loh ahih leh hong maisak un la. 184 vei kihawm ci mawk pen bel ei tua a ente 300 phial a pha, 200 dektak maw, 200 val tham maw, 72 in tu laitak en in ah. Tua lakah comment a tawpna lamte pawlkhat hong sim ning in ah, nidang a i muh ngeingei khol loh ahi, Jeff Kai Khong Sai cih khat khau min tawh mate in ah, na dam kim uh hiam? Lamka Tuibuang SDA pan hi ngei ci maw, a thei kha i om hiam? Ken bel thei lian keng in ahi hangin ah, a thei khate in ah, thangah tuam dingin om ngei, siate lakah thei khak na om kha uh hiam? In ah tua khit ciangin ah a dang khat leuleu pen, Shalom maw siate, ci-in ah Cia Khup maw, Sia Lian Pau in thei maw, lungdam ei. In ah GH Khai in ah, Malaysia pan nasem kawmin hong ngai hi ngei siate, cidamna hong piaksak ngiat ta hen ci, amen. Mate, lungdam ei, tua bang thu nong ngetsak maw. Zen L Dim in ah, ka sia Kai Mang mu ing ci, na ngai ing ei sia, ka siapa mi thupi le hong deihsak mahmah khat hi ci. Sia i cih pen Kawlten na tona ci-in hong deihsak Satan mate. Tua lakah deihsak Satan cih pen bel sia hoihte i tungah a kimu bek ahi hi. Tunin thu i gente pen a tamzaw i lungtang pan a hong pai hi. Khatvei bel a kineih a om zong om kha ding maw. Ahi hang a tamzaw i lungsim pan hong paikhia hi. I pau tamvei pau le hang, sauvei pau le hang, i pauna sungah i lungsim puakzia kithei hi ci. Tunin Topa nang tungah a lungsim puakzia na theih nop le Lai Siangtho sim lecin tua Lai Siangtho kigelh khempeuh Topa lungsim puakzia hi ci. Topa zia na theih nop le, Topa tawh na kikholh nop le Lai Siangtho sim ding hi ngiat. Tutung i lesson ah, lesson nih sungah Lai Siangtho sim ding thu hong hanciam, hong hanthawn in ah, a nunung tuate zomah thungetna nih vei kihel hi. A hang pen Lai Siangtho i sim pen Pasian kiang panah a aw i zak ding thupi masa in ah, ei gen ziahziah ding thupi hi masa lo in ah, ama hong gen i ngaih ding thupi masa zaw ci in ah, ken amau i gualhdan, sianu gualhdan tungtawn in ah tua den ken observe ing maw. Cinopna, en Pasian pau za nuam lo in, ei bekbek paupau in amah ngaisaksak sang, ama hong paute en ngai ding cih pen thupi zaw hi lo hiam? Tuaite Topa pau ngai ni in ah, Lai Siangtho sim ni in ah, thunget hat pawl hong hanthawn nuam ing ei, Lai Siangtho zong deihtakin na na sim un ci in ah. Mataw, thu ngen peuh leng Lai Siangtho i sim kei zong phamawh kei cih dan hi zaw lo in ah, Lai Siangtho tampipi sim zaw ding. Tua khit ciang, mipil ten ci, bil nih ka nei a, kam khat ka nei hi in ah, tampipi ngai ding, tawm bek pau ding ci. Tua ciangin ah tampipi Topa kiang pan a kammal a ngai zo dingin ah, i biak Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu in ah i hun i khak kik nadingin ah Sia Kai Mang mah in ah, hun zawh lungdam kohna hong nei hen aw, thungetna. Vantung a om kong biak uh Pa Pasian, nong hehpihna hangin lesson lina genkhiatna khempeuh nong zawhpih lungdam mahmah ung. Kote nong it luat manin vantung gamah i omkhop theih nading nong lunggulhna tawh Lai Siangtho tawh nong hopih hi. Amen. Hih Lai Siangtho Topa ka sim uh ciangun ka lungtang uh tawh simin Kha Siangtho kim a kaihsak a, nangmah tawh a kihokhawm ka hih theih nadingun ka vekpi un a za ngai khempeuh le ko teng khempeuh Kha Siangtho in hong makaih inla hong ompih kimciat in. Amen. Ka mukpau, ka kampau le kote pilna in nangma i nong deihsak zah a cingtakin gen zo kei ung. Ahi zongin a za ngaite i bil le lungsim le khuak le lungtang sungah Kha Siangtho in na hong sep behsak lai ta in. Amen. Topa, sun hun zangte sun pha na na ngahsak inla, zan hun zang teng khempeuh tun zong ihmut nuamah ihmut theihna thupha ngah kimsak in. Amen. Mai Monday ni ciangin ah hih hun tu bang hun mah in ah a kimu kik liailiai thei ding le cidam lungnuam maitai takin nangma thute a kikumkhawm thei dingin hun pha hong pia kik lai ta in. Amen. Topa Jesu min suangin lungdam kong ko hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le, Topan thupha hong pia hen aw, mai kal tu bang hun tua mun ah kimu kik ni ei, Topa thupha.